Shalom, salama' melambi' lako kita sola nasang. Lan tammui allo ba'ru lan te melambi' totemo, maikomi tapasakka'i tu pa'inaanta, tasorongi tu katuoanta tama lima mamasena Puang Matua. La tabasa sia la tanannung tu kada kaboro'na Puang Matua, ullendui pa'nannunganna ba'tu Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 19, bulan 9, taun 2022. Iatu pa'basanta tapasakka'i lan mai Yeremia pasala' 9, aya' 12 sae lako aya'na ma'pen-22. Apa dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'Mi, ma'kurre sumanga'kan, o Puang, belanna pa'tunduamMi tontong mempayan lako kami simisa'-misa'ki. Naurunganni lan te melambi' totemo, ma'din omokan millik untammui allo ba'ru situang kale mana'man. Dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu puramo Mipa'kamasean lako kami simisa'-misa'. Mamali'kan, o Puang, la umbasa sia urrangi tu diona kada mala'bi'Mi. Dennoupa' kuasa Penaa Masallo'Mi tontong urrondongkan, kima'din untandai battuananna te kada mala'bi'Mi. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, passakkemokan sola nasang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia unnannungi te kada mala'bi'Mi. Iamote tu passambayangki, rampo kibawa umpotete sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basanta lan te melambi' totemo, iamotu mangka dipilei lan mai Yeremia pasala' 9, aya' 12 sae lako aya'na ma'pen-22. KadanNa Puang Matua nakua, Mindara tu paissanan la untandai te apa iate? Mindara tu mangka nanii Puang ma'kada, naurungan ma'din umpa'paissananni kumua apa bannangna anna sanggang te padang iate, sia talo susi padang pangallaran, to moi misa' tau tae'mo unnolai? Nakua kadanNa Puang, belanna nabokoi tau iato mai tu sukaran alukKu, tu Kupadio tingayona sia tae' naperangii tu gamarangKu, sia tae' napasiolaanni tu kedona, sangadinna unturu' kamakarrasan penaanna sia umpengkaolai Baal, susitu naadaranni nene' to dolona. Iamoto nakua kadanNa Puangna, mintu' ma'dandan maritik, Kapenombanna to Israel, kumua, tonganna la Kupakendek apsantin sia la Kupapairu' rasun tu tau iato mai. Sia la Kupapasisarak-sarak tu tau iato mai dio lu mintu' bangsa, tu tae' natandai sia tae' natandai nene' to dolona, sia la Kupopaula'i pa'dang sapuranna Kusa'bu'i. Inde sia tu kadanNa Puangna mintu' ma'dandan maritik, nakua, kilalai sia tambai tu baine umbating, sia pesuananni tu baine malute anna sae, anna madoi' umbarangkangki' tu misa' banting, Naurunganni sitanutuan sia lolong tu uai matanta. Belanna dirangi lan mai Sion tu bating iate, nakua, Aa, sanggangmokanni. Natoding tonganmokan siri', belanna diparukumokan untampe tondokki sia dipangkamokan tu mintu' banuangki. Iamoto, e kamu mintu' baine, perangimi tu kadanNa Puang. La mitanding talinga tu kada sun dio pudukNa, ada'i tu mintu' anakna baine umbating sia sidakarankomi ma'rio-rio. Iatu mammaran mata mente'ka'mo tama pentiroangki, sia tarru'mo tama tongkonan layukki, sia ummangsanganni pia dio lu lalan, sia to mangura dio lu padang. Nakua kadanNa Puang, Ma'kadako, iamo napourung to nai iato batang rabukna tau situlambenan, susi pangaku dio lu padang, sia susi gandung dikka'pan tobang dio boko'na to ungka'ta'i. Na moi misa' tau tae' urrampunni. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, kadanNa Puang Matua, tu mangka tabasa lan te melambi' totemo, dipompenggaronto' lan misa' tema nakua, Unnola lalan tongan. Unnola lalan tongan. Atau lan bahasa Indonesia nakua, berjalan pada jalan yang benar. Berjalan pada jalan yang benar. Indo' ambe' tu pada-pada dipakaboro' lan sanganNa Puang Yesu. Iatu katuoan dipaten to misa' kalingkan, den dinii ke'de', den duka dinii rampo. Iake ditandaimi umba la dinii rampo, ba'tu umba la dipatu, ke'de'moki' to, anta lumingka unnola lalan mempatu lako tu inan la dinii rampo. Nenne' den tu tanda ba'tu pedullu ditiro dio lu lalan, tu mendulluan pempatuan lako simisa'-misa' inan, ba'tu tondok dikua da' anna pusa tu tau. Iake dituru'i tu pedullu lalan, manassa tae' anna den la pusa, sia manassa la rampoki' lako tu inan ba'tu tondok la dipatu. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, napakilalaki' te kadanNa Puang kumua, iatu Puang Matua noka na ditimpa olona. Nasassan Puang Matua ke sirau ta'naki' dosa, tu kapatonganan lan katuoanna tolino. Susi to Israel untampemo sukaran alukNa Puang Matua, sia tang naperangimo tu gamaranna, menombamo lako deata, iato mai bati' nene'na dukamo nasiossoi'i tu kapenomban lako deata. Sitonganna, iatu sukaran aluk ba'tu Taurat, iamo penggarontosan kapeallukan lan panggoso'na dolo, atau lan Perjanjian Lama. Tu mepatu'du kumua, umba la dikua siumpu' melo Puang Matua, sia padanna tolino, apa tae'mo naturu'i to Yehuda. Na belanna naboko'imo tu sukaran alukNa Puang sae lako, diparampoi ukungan naurunganni iatu tondokna mendadimo susi padang pangallaran, tae'mo upu'na ditiro sia dirangi tu kamatean sia bating, na ma'katampakanna dipali' lako misa' tondok mambela. Iamoto tu buanan kamakarrasan ulunta, tombang sukaran alukNa Puang. Indo' ambe' tu pada-pada dipakaboro' lan sanganNa Puang Yesu. Nakamaseanmoki' Sukaran alukNa Puang Matua kumua, anna padulluanki' tu lalan sipatu la diola, da'mo anna den sepang lako lalan senga', da' anta pusa. Ondonganna la undaka'ki' anta tontong banta' ma'patongan dikua anta toyang dio mai ukungan sia tontong mempatu lako kamarampasan. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang, tu kada mala'bi'Mi mangkamo kibasa sia kinannung lan te melambi' totemo, ullendui sura' madatumMi. Parannukan, o Puang, kumua iate kadamMi la tontong kianna rara' lan katuoangki, kima'din umpakei umpatarru'i te katuoan Mipa'kamaseanpa lako kami. Bengkan kamatotoran sia kakinaan kima'din ullingkan melo te katuoan la kipatu lako. Iamote tu pangandoki, tu kiparampo tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin.